Untuak a karambia tu, tu? Masak. Oh, masak. Lah tuka profesi. Oh, lah di dapua main kini. Ndak ado preman lai. Istilah ndak, kata suami takut istri lah, ndak lah mulai lah mangukua karambia, Pak. Apo? Den buek waktu, eh. Satangah jam ko iduik dang ko. Ah, ko Radit sanak, ah, ko Radit lagi maracik ramuan ubek untuak taranak sanak. Jadi kapatang iyo bana basoso bos, si Black. Kaba yang abang dapek basoso jadi tadanga. Tapi bunyi kaba ado lo kapatang yang sampai mamaneh bunyi kaba, si CKR tadanga bunyi kaba kurang manarima kanyataan lah cuik taranak ampek-ampek anam kapatang teh. Itu informasi yang didapek ya, cuman faktanyo tu harus ado keterangan. Saya isengin. Isengin, gue jatuh, oh, jatuh tali gue gitu kan. Kan saya sama dia kan bahasa Indonesia ya. Jatuh tali gue. Kesal dia, udah ke-49 kali ditendang talinya. Ditendang tu gabah, wih. Dan dia tali tu digadon saja jauah entah. Lah sajam, 2 jam. Paling ulek si Black tadi. Ado laporan dari HT. Black 446. Tibo di tapi aia, tolong kawan. Tu suruah anggota manjapuik kan, tolong kawan dakek anu tu, dakek tapi aia tu. Kawan ni anggota dakek tapi aia tu. Mama iyo. Bunyi kaba. Buka jam 9, ajaran iduik, di sawah tu urang ado agak labiah, agak satu urang labiah. Ado di sawah tu urang buka, ado nan ampek kali, ado nan tigo kali. Nah, ado nan taruih tu. Nan si Black ko buka, ah? Ciek tu kan cari basawo rujuangnyo. Ditelepon awak di mamak ampek wede. Dit, ado uberan di ateh. Buka lah si Black tu, Li. Buka si Black tu. Dipapek tepi sawah tu lah. Ilang eh, Li. Ado urang nan buka ampek kali, ado nan buka tigo kali. Nah, ado nan bisa nan tembus tu. Berarti di dalam aksen si Black di lapangan kapatang agak sombong tibo aksen inyo, mandak di mungko biaso 50 urang nyo buek manggaya kan. Inilah lah 100. Labiah. Lah labiah lah 100. Kalau sampai 300 kan tak kurang kan. Berarti lah, labiah 100. Berarti tinggi kelasnyo dari yang jembatan satu sesuai keterangan Radit dulu, 50 urangnyo. Oh, kalau itu kan taranak tu mungkin lamo kenek. Berarti kan istilahnyo si Black tu dari, naik salo istilah meroket lah tibo, meroket. Sajak tibo adiak ko semangek parak ini. Adiaknyo si Dedek si Black tu. Dedek Black, ya. Berarti nyo si Black duo kini kan? Berarti kakak Black dan Dedek Black. Dedek Black. Tu, tapi yo, tiok sepanjang jalan nak. Si Akang bajalan tu. Kenapa, Bang? Bang, kakak Black tembus ke atas. Jangan teriakin di sini, dari sono teriakin. Pasti kedengar sama dia. Kalau di sini nggak kedengeran katanya. Kedengeran. Aku bajalan lo liak, lah laki lo si Akang. Nah, tu gabah lo abih gue. Tibo lo si Akang tu. Latiah jo nyabuik, "Bang, si Black nggak bakalan ada di sini, soalnya uberan ke atas dia." Berarti memang berkilo-kilo tibo pa iye. Uberan ke atas. Tiga ekor, 4 WD dua. 4 WD masuk duo. 4 WD. Nggak bakalan ada di bangkai ini, cek kan. Kalau 446 tu nak turun di parkiran, lima kan mulai Pak Edi. Nan. Lima awak tagak ancak. Kalau nyo kan baso Piaman nyo. Kalau waang tu teto kalau kanjang. Kita nak marandah sini. Iya, ndak paralu kayak turun sana doh je. Ndak paralu turun doh teto kalau kak. Tapi karena tepi jalan raya tu kak bising kan. Awak cari ketenangan, bataduah ka kayu kan. Atau pau enjang. Situ kan cari kan. Saya beli lah mangletang. Nah, ndak tahan lah deh. Nah, kan. Ebo tu kan cari ko. Kalau si Black, kalau tagak, si Radit lai kakinyo be. Kalau sempat duduak tu randah tangannyo. Abih lah tangannyo mamai. Abih tangannyo. Bisa tagak, Pak. Bapauik yang ka tangah kayu tu. Batahan juo tu. Mancari kan baru mancari bu ko. Nelpon mama ampek WD. Yang soalnya oto off-road kan. Off-road taruih ka ateh tu deh. Iyalah. Beran tangah rang. Baganyuak si Black, tangah Black. Dapek so tu kan cari buka. Iko urang ado nan buka di siko, ado buka, tambah sawah sadolah. Si Black dipapah ni kan. Istilah manari-nari. Manari gitu ya. Berarti judul batambahan saketek lai, manari-nari di atas luka si Black mah. Tu urang lain terluka nyo, urang baliak-baliak taranak urang nyo taruih kan. Di ateh luko lah, urang nan lain tu lai. Yo, raso luko di Asami lah nyo jadi. Iyo. Tambah parah. Bayanglah, itam gerai ciek, kakak alkang samo dedek ni. Deh.